Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра ултӑ патшалӑх театрӗ ӗҫлет. Уйрӑм ҫынсем тытса тӑраканнисем те пур, вӗсем иккӗ. Виҫӗм ҫултанпа театрсене техникӑпа пуянлатас, ҫурчӗсене юсас тӗллевпе 233 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 2018, 2020 ҫулсенче вара реставраци тума 108 миллиона яхӑн кайӗ. Раҫҫейре килес ҫул театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Культура ӗҫченӗсене алӑкранах тӗрлӗ хайлаври савӑнӑҫлӑ сӑнарсем кӗтсе илеҫҫӗ. Тӳрех уяв ытамне лекнӗ хӑнасем вӗсемпе сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Фойере республикӑри тӗп театрсен сцена тумтирӗсемпе паллаштаракан пысӑк курав. Паян патшалӑх театрӗсенче хамӑрӑн, ытти халӑхсен драматургӗсен тата ют ҫӗршывсемпе Раҫҫей классикӗсен хайлавӗсемпе лартнӑ 200 ытла спектакль пырать. Вӗсем жанр енчен тӗрлӗ енлӗ. Ман шутпа, патшалӑх питӗ тӗрӗс халь ӑнланса илчӗ. Театр вӑл вӑй, искусство. Аса илер-ха, чи йывӑр вӑхӑтсенче, вӑрҫӑ ҫулӗсенче залран тухса пӑшаллӑ ҫынсем вӑрҫа тухса кайнӑ, хавхаланса ҫӗкленсе, апла ун вӑйӗ пуррине ӗненнӗ, шаннӑ. Ҫавӑнпа та паян та шанмалла. Театрӑн вӑйӗ пысӑк, хӑватлӑ. Вӑл этемӗн ӑс-хакӑлне ҫӗклет, чун-хавалне ҫӗклеме пултарать. Паллах, ӗнтӗ хамӑр ҫӗршыва юратма, хамӑр халӑха юратма та вӑл вӗрентет. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӗршыв тата Чӑваш Ен ертӳҫисем культурӑна сумлӑ вырӑна хурса хакланине палӑртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе ҫитес ҫула театр ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни ҫӗршыври театрсен ҫитӗнӗвӗсене шайра тытма, управлӑн халӑх хушшинче сарма май парӗ. Шупашкар театрӗсене ҫӳрекенсен шучӗ юлашки ҫулсенче ӳссех пырать. Апла пирӗн куракан пысӑк искусствӑпа интересленет, терӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗпе аслашшӗ-асламӑшне ачисене мӗн пӗчӗкрен тӗрӗс воспитани парса ӳстерме тӑрӑшнӑшӑн тав туса. Ку енӗпе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫине тӑрса ӗҫлени тӗслӗхлӗ. Театр ҫитес ҫул та ытти хуласенчен режиссерсем чӗнсе илесшӗн. Чӑвашла, вырӑсла спектакльсемпе ача-пӑча больницисене, ваттисен ҫурчӗсене тухса ҫӳреме палӑртнӑ. Драматургсен лаҫҫи те пулать виҫҫӗмӗш хутчен тата хамӑрӑн фестивале те 2019-мӗшӗнче ноябрь уйӑхӗнче ирттересшӗн пысӑк фестиваль. Ҫак сказочный палитра фестивале кӗтсе илесшӗн. Унсӑр пуҫне тата нумай-нумай фестивальсем тӑватпӑр эпир. Ку ӗнтӗ вӑл авансцена фестиваль. Авансцена фестивале эпир ӗҫлетпӗр шкул ачисемпеле. Шкулсенче мӗнле студисем пур, ҫавсене пӗрле пухса вӗсене вӗсен шайне хакласа. Уяв каҫне кашни театр хӑйӗн пултарулӑхӗпе илем кӗртрӗ. Сцена хуҫисем те, паллах, айккинче юлмарӗҫ. Театрти балет артисчӗсен пӗр ушкӑнӗ ҫак кунсенче Германире. Килес ҫул та Раҫҫей тӑрӑх пысӑк гастроле тухса кайма палӑртнӑ. Тен, чикӗ леш енне ҫитме те май пулӗ. Ҫавӑн пекех кунти куракана та ҫӗнӗ спектакльсем, тӗрлӗ шайри уявсем, оперетта фестивалӗ кӗтӗ. Инҫетрен чаплӑ юрӑҫсене йыхравласси те йӑларах. Ҫӗнӗ меслетсем шыраса ӗҫлени иртнӗ ҫул билет сутассине малтанхинчен 60% ӳстернӗ-мӗн. Академический ҫав ята парасшӑн эпир театра. Унсӑрӑн пуҫне, паллах, шухӑшсем пур пирӗн театра пӗр-пӗр паллӑ юрӑҫ ячӗпе, паллӑ музыкант ячӗпе, паллӑ ҫын ячӗпе ҫак театр ятне парасси ҫавӑн пек шухӑшсем, паллах, пирӗн пур. Театр ҫулталӑкӗнче Шупашкарӑн кашни театрӗнче паянхи пек зал тулли халӑх пуласса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.